Сӕрдыгон улӕфтӕй рахизыны фӕстӕ цы закъоны проект ӕмӕ фарстытыл куыстӕуыд парламенты кулдуӕртты, уыдон ацы къуыри хаст ӕрцыдысты парламенты цыппӕрӕм сессийы фыццаг рабадтмӕ. Сессийы куыстӕн сӕрдариуӕг кодта Мӕргъиты Алан. Сесси конд ӕрцыд паддзахадон гимны зӕлтӕй депутатон корпусмӕ сессимӕ фӕхуындуӕвӕг хицауадуӕнгтӕ сӕмбӕлдысты къахылӕудӕй. Бонфӕтк сфидар хсӕз фарста, ӕвдӕм фарст ӕрвылхаттау ныр дӕр снысангонд ӕрцыд уӕлӕмхас фарстытӕн. Закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитет уынаффӕмӕ рахаста дыууӕ законы проект. Фыццаг ӕфхӕрд ӕххӕст кӕна органы службӕ кӕныны фӕдыл законы проектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Парламенты сӕрдар фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита акцент сӕвӕрдта закъонмӕ бахӕсгӕ ног пункттыл. Дзырд цӕуы ӕндӕр бӕстӕ ӕмбӕстагдзинад исыны тыххӕй, науӕд Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмбӕстагдзинадӕй рахизыны фӕдыл развӕлгъау фехъусын кӕнын уӕлдӕр лӕууӕг къухдариуӕггӕнджытӕн. На ваше рассмотрение выносится законопроект, представленный правительством Республики Южная Осетия в качестве субъекта законодательной инициативы. Разработчиком является Министерство юстиции, представителем по данному закону также в парламенте является министр юстиции Джиоев Алан Николаевич. Законопроект о службе в органе принудительного исполнения Республики Южная Осетия. Правительство представило в июне месяце. В том же месяце комитет раздал всем депутатам указанный проект, запросил у комитетов представить свои соображения, однако ничего не поступило. Вчера на заседании комитета данный вопрос был рассмотрен, были даны ответы на вопросы, которые задавали коллеги. Министр юстиции сегодня ответил также и на заседании президиума. Считаю, что указанный законопроект лишь только конкретизирует те нормы, которые уже были заложены в этом законе. В частности, это касается уведомления сотрудника, руководителя организации о том, что он отказывается от гражданства Республики Южная Осетия, либо приобретает гражданство иностранного государства. Ничего нового. В рамках Конституции, международного права устанавливаются определенные правила, как вы знаете. Иностранное лицо не обладает теми правами в полном объеме, которые устанавливаются для граждан соответствующего государства. Поэтому, если лицо, сотрудник правоохранительных органов, отказывается от нашего гражданства и приобретает гражданство иностранного государства, за исключением Российской Федерации, конечно, то в этом случае он не имеет права работать в этой сфере. Все в рамках закона, как говорится, поэтому не вижу никаких оснований не рассмотреть и не принять решение по этому проекту. Депутаттӕ фарст уыд Абхазы ӕмбӕстагдзинады фӕдыл уӕлдӕр банысангонд органты службӕгӕнӕгӕн бар лӕвӕрд цӕуы ӕрмӕст Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинады уӕвынадӕн. Иннӕ бӕстӕты ӕмбӕстагдзинады райст науӕд йӕ уӕвынад домдӕуы ӕххӕст кӕнын закъонӕй куыд домы, уымӕ гӕсгӕ. На данный момент у нас исключение сделано только для граждан Российской Федерации. Дыккаг ӕнгӕс законы проект, кӕцы рахаста профилон комитет, ӕфхӕрды хӕсгӕнӕг органы фӕдыл законы проект. Сӕйраг акцент ӕвӕрд цӕуы уӕлдӕр банысангонд органты куысты, фото-, видео ӕмӕ аудиоӕрмӕгӕй пайда кӕныны барадон бындур сӕвӕрын. Данный законопроект также представлен правительством Республики Южная Осетия. Разработчиком является Министерство юстиции. Они представлены оба проекта одновременно. Они розданы депутатам. На заседании комитета было принято решение о вынесении данного вопроса на заседание президиума. Президиум также одобрил, вынес на заседание сессии. Хочу отметить, что все сопроводительные документы к проектам представлены, поэтому имеем право рассмотреть и принять соответствующее решение. Хочу сакцентировать внимание на тех деталях, которые обозначены в этом проекте. Главная задача стояла в том, чтобы расширить ту процедуру использования технических оснащений соответствующей службой. Это аудио, видеосъемки и фото. То есть для того, чтобы зафиксировать административное правонарушение либо преступление, для соответствующей службы необходимо использование этих средств. Что было изначально уже заложено в законе, но сейчас более четко определена процедура, кто имеет право, кто утверждает перечень этих технических оснащений и для кого. И второе – это использование физической силы и оружия. Оружие также было уже в законе, они имели право использования оружия. Это судебные приставы, которые работают в судебных органах для поддержания контроля и порядка на заседании. Они имеют это право, но в этом законе более конкретно описывается, каким образом, кому предоставляется это право, на каких условиях и основаниях и в каких случаях он может использовать физическую силу и оружие. Ничего нового, единственное, четко, как говорится, более конкретно определяется в этом законопроекте. Бохаска ивындзинӕдтимӕ дыууӕ закъоны проекттӕ ист ӕрцыдысты. Дарддӕр закъон о погребении дзырд цӕуы зиан бавӕрынимӕ баст фарстытыл. Ацы кӕндтӕ зӕгъӕн ис никуы уыд барадон бындур, уымӕ гӕсгӕ зиан бавӕрынӕн зӕххы фӕды хицӕн кӕнын, къахӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын баст уыдысты зианджыны хицӕуттӕн сӕхиуыл. На обсуждение парламента выносится законопроект о погребении. Законопроект был разработан и направлен в парламент правительством, в распоряжение правительства. Разработчиком законопроекта является Министерство труда и соцзащиты. Официальным представителем назначен министр труда, присутствует здесь на сессии парламента. Проект закона о погребении разработан в целях урегулирования вопросов погребения. На сегодняшний день в республике не отрегулированы указанные правоотношения. В основном проект закона определяет погребение как обрядовое действие. Законопроектом определяются места погребения, специально отведенные в соответствии с этическими, санитарными и экологическими требованиями. Также проектом закона устанавливается карантинный перечень услуг к погребению, в который входит оформление документов, перевозка тела умершего на кладбище и погребение. Также необходимо отметить, что в соответствии с проектом закона устанавливаются сроки по получению справки о смерти. Устанавливают также гарантии погребения умершего с учетом волеизъявления и пожелания родственников. Законопроект направлен в парламент со всеми сопутствующими документами необходимыми. Также в парламенте на заседаниях Комитета по социальной политике и здравоохранению обсуждался, 3 раза проводились заседания комитетов, где вот все эти вопросы, которые возникли у депутатов, все поправки, все изменения, все замечания были учтены. Определенный вопрос, конечно, стоит с подзаконными актами и сопровождением, законодательным сопровождением этого проекта. Ну, в принципе, мы внесли определенные изменения, которые согласились и разработчики закона, законопроекта. И с этими изменениями, замечаниями мы выносим на сессию. У нас единственная, как бы, просьба, и это отражено в законопроекте нашем, то, что вступает в силу с 1 января 2026 года. Потому что, чтобы к этому времени уже правительство и исполнительная власть подготовила все сопроводительные подзаконные акты, которые должны регулировать этот законопроект и закон. Цардӕй куыд уынын кӕнунмӕ гӕсгӕ зианбавӕрӕны хъуыддӕгтӕ кӕддӕриддӕр ӕвзарын кодтой фарстытӕ зианджынтӕн сӕхимӕ дӕр ӕмӕ иумиагӕй алкӕмӕ дӕр. Фӕлӕ зианджын йӕ хъыгдзинад ма сдзырдта кӕныны сонӕн никуы сдзырдта сӕ фӕдыл. Районты, хъӕуты уӕддӕр ацы фарстыты уыд ӕмӕ ис фылдӕр ӕмбаргӕдзинад, фӕлӕ горӕты уавӕр у карздӕр. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг ацы законопроект кӕй фӕзынди. Мӕ кӕсы законопроекты фӕрцы сбазыдтон, что уӕлмӕрдты зӕхх уӕй нӕ кӕнын, то есть бесплатно зианджын, зианджынӕн дӕр. Уый тыххӕй уын стыр бузныг. То есть ӕз ӕнхъӕлдтон, что уӕлмӕрдты хӕусы 2 метрмӕ, 1,5 метра кӕсут, хӕуи вӕйын байдалы ходдӕр вӕй. То есть за это люди платят деньги. Уый омын бӕхсинаг никӕмӕн нӕ алчидӕр ӕй зоны. Фӕлӕ ӕз ибон фехъуыстон мер города уыдис комитеты ӕмӕ загъта, афтӕ мах дам зӕхх нӕ уӕй кӕнӕм. Уӕййаг зӕхх дам нӕм нӕй. Афтӕ нӕ загъта. Мӕ джей бирӕ фарстатӕ. Кӕсыран абоны бонӕй иу дӕр зонынджын. Ӕвӕццӕгӕн зианджын чи у, уый йӕхӕдӕг дӕр зоны ӕмӕ уӕлмӕрдмӕ куы цӕуӕм байдайа, ын уым сӕргътӕ зӕгъын байдайон, цӕмӕй йӕм мӕгуыры бабӕстон кӕна. Ӕмӕ усырон сӕгедӕр ма бирӕ фарстатӕ Александр Михайлович. Эрин ирдӕ ибон комитетел мер города уыдис мӕ жур афтӕ ахӕм ныхас загъта, ӕцӕгӕн журинаг дӕр нӕу, фӕлӕ ӕз уыцы ныхас мӕхимӕ тынг райстон адӕмы зиӕнттӕ дам нӕ ныгӕдӕй баззайдысты, закъон дам ист куы рцӕуа, уӕд. Фӕлӕ уыди ахӕм ныхас загъд, мӕ ӕз уый тыххӕй журын, что абоны бон ацы закъоны мах куыддӕр тагъд кӕнӕм, нымайы бакусын хъӕмӕ мӕ гӕсгӕ. Иӕддӕр загъта, давай фӕхонӕм дам, ум чи кусы уӕлмӕрды, Ушодан мадам фахудам мадам уыдон дӕр хад райсой ӕмӕ дам сӕ бафӕрсӕм. То есть մեր գորոդաշժրտта ушը նխաստա на соответствовать кодтой действительности-мӕ абоны бон мӕ ӕвшынон ис проблема уый тыххӕй мӕ абон мӕнӕ закон шы хӕссы сӕмӕй бесплатно алчидӕр йӕ зианы бавӕра. Ум ӕндӕр требованитӕй алкӕцы метрӕн дӕр хсо фидыч адӕм. Рагӕй архайы хицауады уагӕвӕрд, цыран зианы кӕндты фӕдыл уӕвынад кӕны хицӕн гарантитӕ ӕхцайы фӕрӕзты бафыстыты хуызы. Ныр закъоны ӕмбырдгондӕй хаст ӕрцӕудзысты паддзахады лӕггӕдтимӕ иумӕ зианджынты домӕнтӕ дӕр. Что касается платы и гарантий, которые государство предоставляет, мы, постановление правительства у нас действует давно. Социальное пособие на погребение в размере 6425 рублей, оно существует у нас давно. Мы как платили, так и будем платить это пособие. Что касается гарантированного набора, то, что мы гарантируем бесплатно за счет государства сделать. Как и в России, мы предполагаем это все отрегулировать уже в подзаконном акте, который мы уже начали, над которым работать. И буквально на днях собираемся встретиться уже и с работниками, непосредственно занимающиеся, это работники государственного унитарного предприятия, которые занимаются, и администрации города, чтобы все детали обсудить, урегулировать. Срока до конца года нам предостаточно, чтобы это мы вынесли на заседание правительства, утвердили, чтобы вопросов не было. Что касается соотношения платы и так далее, мы гарантируем набор в рамках того пособия, которое предоставляется государством. Что услугополучатель в данном случае, как бы это кощунственно ни звучало, в данном случае может изъявить какие-то свои требования. И за определенную плату этот набор может быть расширен, соответственно, тут нужно рассмотреть этот вопрос. То есть дополнительно человек доплачивает. В России государство гарантирует государственные услуги в размере 7700 рублей. Все остальное человек доплачивает уже, если расходы больше, то доплачивает сам. Кӕд ирон адӕммӕ зианы кӕндтӕ кӕддӕриддӕр кӕрӕдзийы ӕххуысӕй цыдысты, уӕд ныр дзырд цӕуы стыр суммӕтыл, кӕд ӕмӕ зӕхх хицауадӕй кӕддӕриддӕр ӕнӕаргъӕй лӕвӕрд цыд, уӕд. Генералун прокуратура կուսր դարտացո կտոջուավակ ընազոկուն օրխայտտը։ Կասսայվելտը ցղծոյ ֆարաստանացանց ուդում բնդուրու ռոֆալղոյնակ ծաղկա։ Мы провели проверку, Генеральная прокуратура действительно, ну, подразделение Генеральной прокуратуры, прокуратура города, она провела соответствующую проверку, выявлены там нарушения, направлено соответствующие предписания. Одно из основных требований в данном предписании – это полное отсутствие нормативного регулирования. То есть у воздуха есть вопрос, чишорозы кудайфанды автоканенч. Кадожих шодаришчис оханфокта диарисы, уаттар они вне закона, на основании это все не регламентировано. И вот наша просьба, требование точнее, было в том, чтобы привести нормативно свою базу в соответствии с законом, чтобы можно было уже с человека спросить, ты поступил по закону или не по закону. Сейчас там ни одной буквы в этом не указано. Принятие данного закона повлечет в ближайшей перспективе, а конкретно до завершения текущего года, принятие подзаконных актов, которые позволят данному закону действовать в полной мере. Поэтому отлагательное норма применяется с 1 января 2026 года. Законопроект ист ӕрцыд иумиаг разыдзинадӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион страхкӕны фӕдыл законопроект ӕрхаст ӕрцыд депутатон корпусы хъусдардмӕ. Дзырд цӕуы ӕхсӕнадӕмон организацитӕй нӕ республикӕйы чи архайы, уыдон кусджытыл. Закон разработан с целью предоставить правовую возможность регистрации в качестве страхователей международных и гуманитарных организаций. В частности, на территории Южной Осетии действует Международный Красный Крест. Практически все его сотрудники являются гражданами Южной Осетии, но, к сожалению, они не имели возможности страховаться у нас в социальном фонде. То есть не отчисляли страховые взносы в социальный фонд, не было вот этого регулирования. И поэтому в дальнейшем не могут претендовать на наши пенсии, хотя они являются гражданами Республики Южная Осетия. Поэтому вот это изменение вот эти в 10 статью поэтому и разработаны, и даем возможность Красному Кресту, в частности, становиться страхователем для своих работников. И в дальнейшем его работники будут здесь же отчислять, Красный Крест будет отчислять в страховой фонд и будут застрахованы его сотрудники. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады паддзахадон программӕ 2025 ссис дискуссийы радон темӕ. Дзырддаг систы, ацы азӕн бизнес-проекттӕ чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ нырма йӕ фӕрӕзтӕ чи нӕ райста, уыдон хъысмӕт. 25 годӕй ма баззади буквально ӕртӕ мӕйы. Мӕ ӕртӕ мӕймӕ асӕхсӕ куы райсой, уӕд ма чи сы хъуамӕ саразой, ма мын исчи бамбарын кӕнӕд. Ашы проблема дӕр зонӕм, уый тыххӕй мӕ предлагать кодтой ӕндӕр законопроект, ӕндӕр хуызы мидӕг. Кӕсы законопроекты тыххӕй ашы закон, йӕ программа афоныл ист не рцыдис. Ӕмӕ мӕнмӕ ис фарста мӕнӕ министр экономического развития. Кӕсы махӕн обещать кодта в свое время, это было в марте месяце, когда он нам обещал, что данный закон будет принят в мае месяце. Сегодня уже месяц октябрь, но обратно мы вернулись к старому проекту. В прошлом году на заседаниях парламента неоднократно нам были высказаны просьбы со стороны депутатского корпуса, просьбы или предложения, как улучшить эффективное использование вот этих денежных средств. Министерство экономического развития приняло эти предложения в работу, провели определенную работу. В феврале месяце представили на рассмотрение в рабочем порядке этот законопроект. Получили и в парламенте замечания к нему, отработали эти замечания, разослали по всем органам исполнительной власти, которые заинтересованы и которые должны соответствующие заключения написать на этот закон. Получили их, вынесли, представили, вынесли на рассмотрение правительства, представили его в парламент. Это было в начале июля текущего года. Здесь в парламенте опять возникли определенные вопросы, больше технического характера к этому закону, но при этом были высказаны предложения о том, что давайте в этом году проводить по старому закону, а новый закон принимать к следующему 26 году. На что мы и согласились, представили соответствующую программу в сентябре месяце. Парламенты сӕрдар акцент сӕвӕрдта банысангонд фӕрӕзты нысан эффективондзинад ӕмӕ йӕ сыххӕст кӕныны раст механизмтыл, зӕгъгӕ, уый уыд ӕмӕ у сӕйраг домындзинад. Не только вопросы технического характера, а в том числе здесь, в парламенте, при обсуждении мы увидели неготовность банка исполнять закон в той редакции, в которой его предлагалось принять. Это то, что было действительно объективно. И люди, депутаты, коллеги, которые присутствовали на заседаниях комитетов, они это сами тоже увидели. То есть нам-то что главное, да? Нам обращаются граждане. Кто-то хочет развить свое крестьянско-фермерское хозяйство, кто-то другое направление хочет организовать свое дело, скажем так. И нам важно, чтобы механизм, как вы правильно сказали, он работал эффективно, чтобы к минимуму свели риски нецелевого использования этих средств, чтобы был соответствующий эффективный контроль. Мы прекрасно понимаем, что та редакция закона, которую вы представили, она как раз таки была призвана для того, чтобы эти процессы были более объективны и прозрачны. Но однако, я еще раз говорю, здесь вопрос не в том, здесь вопрос главный в том, что исполнитель был готов его исполнять. Парламенты профилон комитеты сӕрдар Куезейты Арсен радон хатт фӕнысан кодта ног программӕ цы аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ райста разыдзинад, уый фӕдыл. Форундӕр ныхас кодтой нецелевой, нецелевой, чи райста кредиты, мӕ кусын кӕй фӕнды, уый райста. Хӕргӕ ничи бакодта, банк иу дӕр никӕмӕн уадзы. Алчидӕр йӕ проценттӕ фиды, йе хца хӕссы фӕстӕмӕ, дыккаг уый мидӕг ис хъуыддагмӕ. Мӕнӕ абон хац программа хайон сабазон. Программа мах рахӕссын кодтам 24 годӕн, 25 годмӕ рахӕссын кодтам йӕ программа. Программа та баззадис йӕ Сармат Эдуардовичмӕ. Уымӕ дӕр дзырдтам, что нецелевой мӕн афтӕ 15% чисто банк, уыдон дӕр 5% хастой сӕ гӕххӕтт. Фӕлӕ реално кусын кӕй фӕндыд йӕ 800 тысяча, йӕ миллионӕй, уыдон куыстой, уыдон абон дӕр кусынц. Херымӕ цӕрын фӕнды, программа ӕрбарвыстой, программа федтам мӕнӕ йӕхӕдӕг. Ӕртӕ хатты заседание комитеты ауагътам уыцы программӕ. Уымӕн ӕмӕ бангимӕ экономика, ну, фарста куыддӕр никуыд кодтой. Зӕй рахастой. Мӕ куы рахастой, закон схъӕлӕс кодтой куы депутаттӕ дӕр. Фӕлӕ предприниматель чи у, фермерский хозяйство кӕны кредит, ну, зынтӕй арӕзтой. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй адӕймаг 800 тысячи райса, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ доход фенын кодтаид 140 тысячи. Мӕ мӕгуыр зӕхкусӕг лӕгӕн та йӕ получил, дӕс лӕгӕн бакӕндзӕни. Мӕ программӕ йӕхӕдӕг, ну, никуыдӕй цин кодтон. Мӕ стӕй загътон афтӕ, Алан Эдуардович ныхас кодтон, дыууӕ хатты совещание дис, мӕ загътон афтӕ, ӕри мӕнӕ зӕронд программӕ. Цӕмӕй уыцы 36 миллион мӕнӕ Таймуразович Валерьевич куыд загъта, радтам сӕ радтам. Абон адӕм бизнес-плантӕ бахастой 140 миллион бахастой сӕ бизнес-плантӕ, 80 состарки. Уыдонӕй хъуамӕ цы мӕ зӕгъон, мӕнӕ фотомидӕг дӕм 140 миллион, 36 миллион хъуамӕ цалдихӕй. Ну, здарам кӕсын, мӕ реальный программа, алкӕмӕн дӕр реальный программа тасты. Алчидӕр реальный бизнес кӕны. Фӕлӕ куыд вӕййы, хъуамӕ дӕр цы взорӕм, конкретно мӕнӕ целевой кӕмӕ бахизон, чи бакусо, хауду. Я читал и изучал эту государственную программу, в которой мы выделяем 2% от госбюджета, правильно же? Понимаете, 2% это огромные суммы. Вот сейчас 36 миллионов. Я и в прошлом году спрашивал, куда эти деньги уходят. Хотя бы одно предприятие, не знаю, хотя бы какой-то вид мы можем показать. Давайте их сюда пригласим, спросим, чем они занимаются, каким бизнесом. Эффективность использования этих средств вызывает очень много вопросов. Он сам вышел с предложением Шамай рассмотреть новый законопроект, ма по целевому назначению Шамай Хишот. Он этот законопроект представил. В связи с этим тормоз кодтам выдачи этих средств, Шамай там законопроект рахасуй, ма уже просто ошиоз дар мо тамуших шота мазима розы дан вирозма даром срозыста ема шалдарты шамаям бохал макаса ма на законопроект бор витам асте уш закон магаска роптам ерен законопроект бошидис октябр ма ортавста уш хабар ма ито жура муфта шина сароптам мирозма бинтун офта дар ростав законопроект бошидис рассмотрение дар дис махишанчи сами фичавчи ва уш законопроект на вопрос сама мавди банги мадар сравнивал этот связку тут Сармат Эдуардович мадар Яхи мадар шолдар халтын хос там были моменты, да, но мы пришли к выводу, что удун в рабочем порядке парламент ма законопроект ма фичок закон и аш закон можем внести закон замечание там а код устраивать кана махима и муфта рохаса машамай эффективное использование лошавы ошиозай вижи. Дӕргъвӕтин дискусситы фӕстӕ фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕй 2500 мозӕчысыл ӕмӕ камалиуӕгады программа ист ӕрцыд. Сессийы боны фӕткы радон фарст Джиоты Мураты схорзӕхджын кӕнын Хъуылымбегты Торезы номер Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты снысангонд майданӕй. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан йӕ коллегӕты хъусдард аздӕхта Джиоты Мураты ӕнтыстджын архайдмӕ нӕ паддзахадиуӕгад фидар кӕныны хъуыддаджы. Я еще раз от вашего имени, от себя лично хотел бы поздравить нашего уважаемого Мурата Кузьмича с прошедшим юбилеем. 1 октября ему исполнилось 70 лет. Заслуги Мурата Кузьмича трудно переоценить, потому что действительно тот человек, один из тех, кто стоял у истоков становления нашей республики, который посвятил всю свою жизнь служению своей родине, своему народу, и сегодня продолжает трудиться и работать, несмотря на жизненные трудности. Махишан рохоргенеге куста, хсазам ос история России хоргенегудис, ма megeszke jól nei, nekem Husszar Iristone, ma Husszar Irajtorter, bire beszteteis, kem zonan csasselege, ami a zonan csukut korechul vazdonleg, кеше штырхой бовар, то шамайна почо ходани абендул вердер шео абон юнг Хуссар Иристоне фандогul шео. Джиоты Мурат ахӕм стыр хорзӕх аккаг бакӕныны фӕдыл йӕ позици банысан кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Таймураз дӕр. Алан Таймуразович правильно подчеркнул, что это человек, не только стоял и стоит у истоков становления и развития государственности Южной Осетии, но и как историк, как исследователь, он долгие годы, уже более 40 лет трудится в научно-исследовательском институте и всю свою жизнь посвятил именно истории Алании и Осетии. И какие бы награды мы бы не вручали Мурату Кузьмичу, он действительно по праву заслуживает, так как честный, порядочный, один из немногих ярких представителей Республики Южная Осетия, которых мы должны чествовать постоянно. И вот эта награда, на мой взгляд, такая твердая и заслуженная, что, конечно, ни у кого не возникает никаких мыслей. Я хотел бы ему пожелать здоровья, всячески работая и во благо нашей молодежи, преподавая лекции, и во благо научных исследований, где он работает. Поэтому мы всячески поддерживаем и будем гордиться такими людьми, которые есть у нас в Южной Осетии. Вохс рӕстӕджы Джиоты Муратӕн йӕ хорзӕх лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Парламенты кулдуӕртты цытджын ӕгъдауӕй. Дарддӕр сессийы дыккаг хай уӕлӕмхас фарстытӕ. Сӕйраг акцент ӕххӕстгӕнӕг органты бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры архайдмӕ хауӕг фарстытӕ. Интернетон тыгъдад гом алыгъуызон блогертӕн ӕмӕ сайттӕн уыдон, хъыгагӕн, иу рӕстаг ӕмӕ ӕвӕрццаг информацихӕссӕг не сты. Уыдон нӕ иу телеграм-каналыл архайӕг хъӕргӕнӕг. Депутат Козырты Арсений нӕразыдзинад равдыста йӕ фӕдыл цы фыста, ууыл. Сессийы куысты бахатыд йӕ коллегӕтӕм, цӕмӕй уыдон дӕр зӕгъой сӕ хъуыдытӕ. Хом райгурдтӕн ӕз Иристони, хом схъомыл дӕн, лидзгӕ никӕдӕм кодтон. Хӕстытӕ дӕр уыцы хӕстытӕ иу дӕр рахызтӕн. Федтон сӕ, гыццылӕй дӕр, стырӕй дӕр. Искӕй зӕрдӕ мӕ ном чидӕриддӕр бады мӕ Ирыстоны. Уыцы хъуыддӕгты никуы фӕхудинаг кодтон. Абон мӕнӕ сӕм афтӕ куы фӕрсой, мӕ фыссынц, нӕ мӕ уыцы фыст ӕрмӕст республикӕйы нӕ, сӕ дарддӕр иннӕтӕ дӕр ӕй хъусынц. Ирыстоны уӕйгӕнӕг дӕ, Ирыстоны знаг дӕ, Уырысы знаг дӕ, границӕты тыххӕй дзурыс, еды тыххӕй дзурыс. Махӕн абон Уырысы, Уырысӕн мах абон алхатт дӕр мах Уырыс нӕ куы нӕ даиккой, уӕд нӕ Уырысӕй мах хъуамӕ сорстаиккой. Абоны боны нӕ, абоны боны чидӕриддӕр сӕ хъусы, нӕ, мӕ сӕ чидӕриддӕр фӕрсы. Хона фӕнды нӕ Ирыстонимӕ саразӕм, мӕ ном иу три-четыре депутата стӕм, фсымӕртӕ стӕм, кӕрӕдзийӕн отчы салам дӕттӕм, кӕрӕдзийӕн нӕ ныхас дӕр зӕгъӕм бодӕм, спорты дӕр вӕм бодӕм, фӕлӕ разы стут хъӕргӕнӕгимӕ мӕн алкӕдӕр сӕ просто уыцы сет кӕндзӕн, что рост фыссы мӕн тых. Куыд мӕнӕ Квезеры Арсены, афтӕ дӕ зон тынг рогӕй фӕстӕмӕ. И 2004 год дӕр мӕ дӕр точно зонын. Мӕ дыл Фыццагдӕр дӕ патриотизмы тыххӕй дыл ӕз бынтондӕр ницы хабары мидӕг нӕ дызӕрдыг кӕнын. Конечно, рост не стадон сты чъизи информационный ресурстӕ, кӕсытӕ не то что там, фӕлӕ бирӕ сты. Мӕн дӕ акцентимӕ хъӕргӕнӕгыл сывӕрдтой, фӕлӕ независимо от этого, тынг бирӕ информационный ресурстӕ, кӕд уын алырдӕм дӕр чъизи калынч, в том числе месырдӕм дӕр, малкӕйырдӕм дӕр. Мӕ десырдӕм, мӕнӕн десырдӕм ницы дызӕрдыг нӕй, что дӕ Ирыст Гуырдзыстонырдӕм дӕ дӕр дӕ лицӕ куыддӕр интерестӕ дӕ зонын дӕ патриотӕй, ирон лӕгӕй ӕмӕ дӕ сӕрӕбон. Да, в первую очередь нацелены шавлорсензо, шамай душ дарта, мороза, ушы хорзинадта, мороза, то есть уый у мӕнӕ деструктивный куыст, Ирыстоны ныхмӕ, Уырысы ныхмӕ, Шамар Сенквезеров зӕгъофта, ола шамама хъамана мыл цъыф колынч мӕ уӕхӕдӕг разбирайтесь, то есть уый ум кӕнынч лӕгы, уый у тонкий психологический кост, алчидӕр ӕмбары, мадын Арсен жюри дарддӕр сӕ куыстой, ай дарддӕр кус, адӕмӕн ӕххуыс кӕн, исвӕн ӕххуыс кӕн, дӕ фарсмӕ стӕм, рост адӕм дӕ фарсмӕ сты, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Политикомӕ куы сӕуой, уӕд хъуамӕ сӕттӕуой, любой сӕмӕй фӕнды дӕр. Ӕз уӕ разӕй рацыдтӕн, мӕ фысы нӕ уыдтӕн шорты, уӕйгӕнӕг мӕ нӕ уӕйгӕнӕг. Мӕ прямой эфирты нӕ уыдтӕн, мӕ кӕм нӕ уыдтӕн. Хъуамӕ сӕттӕуой, уымӕн алы хатт дӕр разыны тых, кӕсы тых хъуымӕ мӕ тох. Иу хатт дӕр нӕ уыд афтӕ, ӕмӕ резервты Арсен ӕрбахызтис мӕ границӕты кой кодта, уый тыххӕй мӕнӕ куыд фыссынц, уый тыххӕй цӕмӕй кӕйдӕр арвитой ардыгӕй ӕмӕ сӕмӕ мачиуал и так далее. Резервты Арсен дӕр ӕмӕ мӕнӕ ахӕм Хуссар Иры чидӕриддӕр сӕры, уыдонӕй алчидӕр зоны, Уырысы хайбавӕрд нӕ абоны боны тыххӕй. Уырыс нӕ фарсмӕ кӕй уыдис мӕ кӕй исалыхатт дӕр мӕ уырысӕн ма бузныг йеддӕмӕ кӕй никуы ницы зӕгъджыстӕм, уый дӕр. Ӕмӕ кӕд исты фарстатӕ дӕттой Арсен-иу, уӕд-иу уыдысты баст ӕрмӕстдӕр уыимӕ ӕмӕ йӕ районы кӕсӕрсыд-иу зӕрз-депутатӕй, уымы сӕрджытӕ чи сты, уыдон-иу кӕддӕрты фембӕлдысты сӕ мӕгуыр уавӕртӕм гӕсгӕ зындзинӕдтимӕ. Все знают, что вы патриот, все знают ваш вклад. и во время войны, и во время тех событий. Поэтому Контекстӕ сис хъуыдыйы иу хай, ӕмӕ дӕхирдыгонау рацара, сараз дзы Уӕрӕсейы знаг науӕд йӕ раттӕг адӕмы уӕйгӕнӕг. У ахӕм интернет-ресурсты нысан, кӕцыимӕ ӕмбӕлынц фылдӕрбӕрц депутаттӕ, хъыгагӕн. Омӕ размӕ фӕстаг сессия куыд ис, мӕнӕ каникулты фӕстӕмӕ ӕз скодтон, кой скодтон пограничный посты кой. Мӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ иу ныхас дӕр нӕ дисалмӕ нӕ чидӕриддӕр стӕм, исчи нӕ сӕрӕт кӕд ӕндӕр хуызы сты. Иу ныхас дӕр нӕ загъта, мах афтӕ цӕмӕй постытӕ сисой. Нӕ посттӕ истам. Мах загътам ууыл, лично смӕхтӕй сты ну сты. Адӕмӕн жизнь неудобства создавать пусто. Мы обратились к нашему правительству и как-то вот улучшить условия местного населения там в местах. И многие просто по-своему интерпретировали наши слова и начали там писать про них, и про Арсена Аслановича, и в частности про меня тоже, что якобы мы вот занимаемся контрабандой, это в наших интересах, там брать эти посты. Нет, те, кто это все пишет, они глубоко заблуждаются. На самом деле Арсен Асланович я полностью тебя поддерживаю. Мы всегда говорим спасибо России за ту помощь, которую они нам оказывали и оказывают по сей день. Мы благодарны им во всем. Скажу об их низости, о том, что это малодушие, о том, что это понимание того, что перед тобой сильный человек, и надо его очернить. А я только презираю этих людей и говорю спасибо. Я с каждым днем становлюсь все лучше и увереннее в завтрашнем дне. Генералон прокуратурайы хъусдард здӕхт ӕрцыд ацы хъуыддагмӕ. Ахӕм адӕймаг тынг стӕм ссорӕн кӕшил цъыфкалд не рцыди нӕ рӕстдзинадӕй. Именно дыууӕ основной социалон ресурсы, схонджыстӕм анонимон социалон ресурсӕй. Мы прорабатывали это с двумя единственными операторами, интернет-провайдерами, я точнее скажу. точно определенные направления. Но они должны быть проработаны в том числе и со спецслужбами Российской Федерации. Направление. Не сегодня, а завтра это все, я полагаю, найдет свое завершение, а уголовные дела найдут своих обвиняемых, и они не будут оставаться больше не раскрытыми. Радов сӕудӕджерадон объектты архайд. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан бахатыд экономикон райрӕзты министрмӕ, цӕмӕй информаци сараза консервтӕ уадзӕн заводы фӕдыл, кӕцы арӕзт ӕрцыд Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Последнее время усиленно муссируется, есть даже публикации, значит, консервный завод. Сегодня предприятие по одной информации в долгах, по другой информации там антикризисный управляющий, который сегодня занимается вопросами. Задолженность по зарплате, ребята ко мне обращаются, в частности, близкие мне люди, у кого 7 месяцев за задолженность, у кого 5 месяцев, ко всем, ко многим обращаются. Какая там сегодня ситуация и какие шаги предпринимаются? Да, информацию из социальных сетей эту мы тоже видели, однако на сегодняшний день Министерство экономического развития нет никаких обращений со стороны бывшего или как он там руководителя, учредителя этого предприятия. На сегодняшний день на предприятие, ну, насколько нам известно, приехали российские специалисты, технологи, которые занимаются производством той продукции, вернее, переработкой сельскохозяйственной продукции, которую в том числе и на своих садах собирают и приобретают у населения. Значит, насколько, ну, по нашей информации, падалица с этого, с южного сада тоже приобретена этим предприятием. По нашей информации, опять же, долги по заработной плате тоже урегулированы на сегодняшний день. Это, ну, по нашей информации, мы еще эту информацию, естественно, будем перепроверять и работать по этому направлению. Социалон-экономикон райрӕзты программӕ 2026-ӕм 2030-ӕм азтӕн ссис иумиаг дискуссийы темӕ. Программӕйыл куыстӕуы хицауады, фӕлӕ депутатон корпус йемӕ зонгӕ не сты. Хабу 2025 фӕуд кӕны ахъуыды ма кӕнут, нӕ? Мӕ мӕнӕ фунджасшы кӕсы программӕйыл сӕу куысты мӕнӕн нӕ сарт бӕрӕг кӕнджени. Ушы программа парламенты къутӕ мидӕмӕ мо не рбахызти. Сармат Эдуардович, дышы организацийы сӕрдар дӕ, ушы организацийы сайтмӕ куы бахизай, уӕд чи закон о государственном стратегическом планировании. Мӕ куы бакӕнай, уӕд чи исфӕст парламент шай тыххӕй шы хуызы къомморс чӕуы ушы программотӕ ӕмӕ ӕппӕт иннӕ хабӕрттӕ дӕр. Абоны боны ахъуыды ма кӕн, комитет, профильный комитет по экономике йӕ уӕнгты фылдӕр хай хайад кӕй нӕ райстой куысты мидӕг, уый кой нал дӕр кӕнын, уынгӕ дӕр ӕй нӕ фӕкодтам. Мӕнӕ ныр баззади азы фӕудмӕ. Форумӕй райхъуыст информаци, ӕмӕ китайские компании, точнее юрлица из КНР получили у нас земельные участки. Если это слухи, то попрошу их опровергнуть. Если же нет, парламент бафӕрсинаг аккаг нал у, хъуыдымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ адӕм хъуамӕ бафӕрсын, чи тох кодта ашы сӕрибары сӕрвӕлтау, мах абон кӕм стӕм, уышы зӕххы сӕраппонд чи тох кодта, уыдон хъуамӕ бафӕрсын. Значит, ахӕм дам-думтӕ мӕнӕ гыццыл раздӕр сабсуждат кодта, та уырдыгӕй та сӕвгӕсты, что китайский компаниятӕ заходить кӕнынц мӕ сын зӕххытӕ дӕттӕ рсыдис мӕ алыхуызы разные форматты ушы ныхас махмӕ дӕр ӕрбахӕццӕ Иуӕлдӕр уыдысты дам-думтӕ анонимов от разных источников. Ну, сейчас давайте не об этом. На сегодняшний день, если на территории Республики Южная Осетия каким-то иностранным компаниям из Поднебесной или там из Японии или из Северной Кореи выделены какие-то земельные участки или что-то, то мне как министру экономического развития или как человеку и гражданину Республики Южная Осетия об этом ничего не известно. Парламентский расследование фӕнды саразын синициировать Константин Давидович по поводу подготовки новой программы, либо реализации текущей программы. Это ваше право. Это ваше право. И вы можете это, конечно же, инициировать и ознакомиться со всеми необходимыми документами по этому поводу. Недавно, совершенно недавно, буквально 1,5 месяца назад, Контрольно-счетная палата Республики Южная Осетия в совместном контрольном мероприятии с Счетной палатой Российской Федерации проверяли исполнение этой программы. Вы тоже сможете ознакомиться с его результатами. Прежде чем она Сармат Эдуардовича программой Мӕн фӕнды, Сӕрмӕт Эдуардович, дӕуӕн дӕр ӕмӕ ма дӕ номӕй чидӕриддӕр хайад иста мӕнӕ шы форумон шыдис республикӕйы ӕушы форумы сӕттӕ кӕныны мауазыны, уыдонӕн зӕгъын стыр бузныг. Стыр бузныг уын уый тыххӕй мӕ действительно форум прошел на очень высоком уровне. Было серьезное представительство как предпринимательских структур, так и государственных структур с разных концов Российской Федерации и не только. Мы очень надеемся на то, что этот форум действительно станет некой такой отправной точкой в вопросе развития нашей экономики, о чем мы все очень мечтаем и чего очень хотим. Скажу больше, практически весь депутатский корпус был приятно удивлен, скажем так, уровнем проведения и организации данного форума. И не только отзывы идут до сих пор и от рядовых наших граждан, и за пределами республики, поэтому вам спасибо. Сармат Эдуардович, нам сейчас здесь важно услышать, что когда эта программа поступит сюда в парламент, чтобы мы имели возможность ее вовремя рассмотреть. По госпрограмме мы подготовили проект, направили его коллегам на рассмотрение. Вы правильно сказали, что его обеспечение, финансовое обеспечение, это вопрос договоренности с Российской Федерацией и насколько они готовы помочь в его реализации. И на сегодняшний день идет активная работа с российскими коллегами, с моими непосредственными коллегами с Министерством экономического развития Российской Федерации. Мои коллеги разослали его всем федеральным, всем ФАИВам, федеральным органам исполнительной власти, получили от них замечания. Эти замечания были пересланы нам, мы эти замечания все отрабатываем и в оперативном порядке обмениваемся информацией с коллегами. Даже скажу больше, у нас послезавтра тоже намечена видеоконференц-связь, в которой мы тоже будем опять же обсуждать параметры государственной программы. Мне лично скрывать в этом нечего. Да, эта программа, она не сегодня, а завтра все равно придет сюда. Неужели парламент не должен сидеть тут часами и обсуждать? А же проект на кого и не на кого. Ой, мы уже согласовали, ты должен проголосовать. Айда, рост на. Мы посмотрели нормальный фильм, где есть два человека, один хороший Парастаев, другой плохой Парастаев. У меня такой вопрос. Когда вот такие проекты реализовываются, да, на территории Южной Осетии, какая роль государства в осуществлении вот жизнеспособности вот этих проектов? Любой инвестор в Южной Осетии может, вот подчеркиваю, может претендовать на отдельные виды государственной поддержки, в том числе и строительство инфраструктуры государственной собственности. То есть до забора, грубая захристам, до забора коммуникация но он может на это рассчитывать. На сегодняшний день Субире АВ такая государственная поддержка не оказывала. По законодательству Республики Южная Осетия есть и закон об инвестиционной деятельности, согласно которой инвестор в зависимости от суммы инвестирования в экономику Южной Осетии может претендовать на освобождение от налога на прибыль и налога на имущество на период окупаемости проекта, но не более 8 лет. Это есть наше законодательство. Предприятие Субира АВ не подавало такого прошения о оказании государственной поддержки. Программа 22-25 на 80% провалена. Пилотный проект. Ну, чизон може фелдар систем фала. Ма удон интека ма на хишод лицу. Ведь ма ю фас ю разма, ю разма дола в хаште фаста, оно практически и действующий предприятие на сорсто. Шовар стентека скучно или не скучно. Ведь у нас тоже явные подозрения есть, что не скучно. Когда в то шао ситуация там антикризисный, генеральный прокурор также тоже не ответил на вопрос. В итоге шефашис, я руководство, кто за этот завод отвечает сейчас? Ведь уши завод, кровь из носа, но он очень дорог нам, очень дорог. Он единственный учредитель. Этот завод от него перейти может только лишь по его решению, если он уступит свою долю. Менеджер 10% долю Он был генеральным директором. Сейчас к нам обратился параллельно, занимал две должности. Как учредитель, как я создал фирму, как я вложился, и еще и сам же и был гендиректором. К нам сейчас мы сейчас рассматриваем его заявление, он говорит о том, что этот документ я не издавал, нового генерального директора назначили тоже Парастаева. Мазаре мох мои заявление, каше заговта ошелаге, из назначат кутур, хай надар ма подпису, надар ма печату. Мы изъяли из налоговой, так сказать, документ, решение, где имеется подпись и печать, и назначили подчерковедческую и техническую экспертизу, чтобы подтвердить или опровергнуть слова не гендиректора, а, как сказать, владельца этой фирмы. То есть хишоу, никуда ношели, манада рошавджини, никуда. Кудош помоша, он учредитель. Кутари так мох ройсам на за экспертный заключение маз барагошту, я подпись тар поддилон имеет. У одном фазенджени уголовон кутток, мач фазенджени фигуранта, чья поддилка кутток, как куди, мы налоговыми шехозы бошедис. Ошитакка, мох в рамках доследственной проверки бофорстам Парастаевы, мама ноджейды заявление мидакше фигуранта упомянется канеч. Хаудоне бофорстам, маудон загенчафта мохан нашаста терроз. Учредитель фирмы Чиума, бывший гендиректор, Хавирфеста ошигахат. То есть у нас есть свидетели, которые говорят противовес его слов, но это не меняет ума моше фирму, нишена фауджини, хоманджи, яхи уставной капитал, дар яхи част дарис. И он как единственный учредитель фирмы, то есть вообще здесь спор непонятен. Скучен, не скучен, это вопрос не к прокуратуре. Депутаттӕ арӕх запростӕ арвитынц ӕххӕстгӕнӕг органтӕм, фӕдомынц информаци хицӕн фарстыты фӕдыл, фӕлӕ дзуапп нӕ райсынц. Ацы фарсты радон хатт ӕрдзырдта Дзуццаты Андрей. Парламенты архайӕг президент ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕм радон хатт бахатыдӕуыд, цӕмӕй депутатты запростӕн уа ӕмбӕлон реакци. Бахастӕуыд фӕндон парламентон байхъуыстытӕ науӕд хицауады сахат ауадзын актуалон фарстыты фӕдыл, цӕмӕй профилон министртӕй алкӕцыдӕр дзуапп кӕна йӕ дӕлбаруӕг ведомствомӕ хауӕг фарстытӕн, науӕд фарстытӕ ӕвзӕры заводты куыстытӕ, мидхъуыддӕгты министрады архайдмӕ иумӕ криминогенон уавӕрмӕ ӕмӕ сӕ фӕдыл дзуаппгӕнджытӕ сессийы куысты хайад нӕ исынц, зӕгъгӕ. Эмоционалон дискусситы темӕ ссис ӕрӕджы тӕрхондонон органтӕ Дзабиты лӕппуйы фӕдыл цы тӕрхон рахастой ӕмӕ ӕфхӕрд чи ахаста, уыцы фарсты рӕстагдзинад. Алчидӕр ӕй зоны, 20 годы сывӕзо хабар ӕрцыди Чъребайы. Уый Джабиевы тыххӕй. Иуылдӕр ӕй зонӕм Джабиевы вопросы тыххӕй. Сыхуызӕн акциятӕ ссыди, салдӕрмӕ уӕлӕ площады лӕудысты. Иуылдӕр агуырдтой Джабиевы, чи амардта, уыйы. Ивгъуыд къуыри мидӕг решение суд рахаста по смерти Инала Джабиева. Иуылдӕр федтон, мӕнӕ абон хевӕд рӕстдзинадыл чи архайдта мӕ, чи абоны бон йӕ цельтӕ чи сдостигат кодта, уыдонӕй райдаугӕ иуылдӕр. Ӕмӕ абоны бон ӕз уынын результат, что результат кӕсы кой кодтам, нӕ сӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм Джабиевы хабары уым результат не рцыд ярыст. Суд рахаста хсӕз адӕймагӕн. Ӕрмӕстдӕр па Кулумбегову и па Цхабегову. Ма па Джабиева та фештраф кодта дыууӕ адӕймагы 100 тысячитӕ. 100 тысячитӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уже спросрочиться кодта ӕмӕ срок давностимӕ цӕ уыдон дӕр сын сӕ бон у ӕмӕ сӕм бафидой. Бамбарын ма кӕн. Абоны бон ашы результат уӕ зӕрдӕмӕ шӕвӕйы, удовлетворять кӕны или шы хабар у. Шен нӕ у рӕстдзинад, кӕд рӕстдзинад, кӕдӕй зыдтат, кӕдӕй зырдтой что, мах ӕй зонӕм, чи уыдысты лӕгмарджытӕ, сымах сӕ прикрывать кӕнут, уӕд мӕм абон просто фарста ис, шен нӕ сбадтысты ус адӕм. Кӕдӕй зыдтат, мӕ кӕд ӕндӕр усы хъуыддагӕй просто пайда нӕ кодтой определенный адӕм уӕд. Состоявшийся на днях приговор для органов прокуратуры, он пока Semmi emrşıdıstı doji aşı qudime. Видер на бунзагына ума мана ноштак казнамо приговор на ройстут. Но мы выражаем свое несогласие уже сегодня и сейчас с этим приговором, потому что там произошли переквалификации, которых быть, на мнение, по мнению стороны обвинения, быть не должно. Макома маршудой, куша переквалификацията, маджахам хабарта, кума маршудой. Прокуратура мнение, суд мнение, ошефорстой, не сподтесты. Это приговор, который не вступил в законную силу, и пусть собравшийся уважаемый депутатский корпус не считает, что это истина в последней инстанции. Там есть кассация, там есть надзорная инстанция, мы будем решать, в какой части обжаловать приговор. Сессийы уӕлӕмхас фарстытӕ аххӕссыдысты цалдӕр сахат. Фылдӕр бӕрц иувӕрсыг кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ уын сӕ фарст дзуаппы хуызы уӕ хъусдардмӕ рахӕсдзыстӕм хицауады уӕнгтимӕ фембӕлыны рӕстӕджы.